Nej pom sim no yog dav daw thiab ib tug poj phaj mab. Tab tom muab cais lawm tam sim no twb nteg qe, cais ntev tshaj plaws li. Tab tom ib hlis no xav ntshe tsis nteg tab sis hnub no kuj nteg na. Kuj zoo tshaj plaws, cia siab tias seb cov me nyuam loj los seb nws zoo cas na, seb puas zoo leej txiv, puas ntaus zoo leej txiv na. Tus poj phaj mab ntawm no. Coj peb mus saib nws cov qe na, ntes tau ob lub qe na, coj peb mus saib saum no na. Ntes rau puag tom no. Coj peb mus saib na. Cov qe ntes saum no, ntes tau ob lub kiag na tam sim no. Ob lub qhov pom no. Ntev kawg nkaus li na mam li ntes na. Poj no twb zoo tus poj.